Lievo vi we, hau All India Radio Kohima, cie 1 theva keba 5 di puo tiete mu Angami nu mhathochieko sedetatuo. Virokono Kuotsu bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko. NLA Principal Secretary Dr. P J Anthony-e lataketuo resignation khakeshü pemvü di Nagaland Assembly Secretary Staff Association-e rüsie kebau rhü lashüte. School Education Advisor mu SCERT K T Sukhalu-e Nagaland Liquor Total Prohibition Act-u rhüwa rei vi di pushü. Nagaland nu teirüla chaduko bie pesuo se baketa NSDMA rüve rüvüko nu menuo mu u ki reilie nu shü thedzeko pede di phrüshütuo. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association mu Joint Action Committee rüsie kevoru rhü lashüte, Mesazha 22 nhie Nagaland Legislative Assembly Secretariat-e Principal Secretary post pesikeshüu retired officer Dr. P John Anthony-e resignation khashüketau pemvü di ndu hau pepishüte. Hau khrüzha 3 nhie nu sede di rüsie peba kevor nu kesiethakeshü krothoko bahurei Naga Students Federation, Eastern Naga Students Federation, Confederation of All Nagaland State Services Employees Association, Nagaland Law Students Federation, ex-parliamentarianko, Nagaland Secretariat Service Association mu kekrei pete thezieshü. NASSA Parliamentary Committee, Midan Kilonser, Assembly Secretariat Senior Officer mu staff pete, District Administration, Police, DEF mu keyapie keshü pete thezie sashü. School Education Advisor mu SCERT K T Sukhalu-e Nagaland Liquor Total Prohibition Act-u rhüwa di hau geinu kinyi cha khrüpie leshü mhasi kepfhü tsiu phushürho kethekie lieu khruohikelie puo kele kezashü. Zhakrünhie School Education khro khunhie teisozha mhathochie pebakelie nu Sukhalu-e pu di infrastructure kevi, smart TV kese, computer mu digital vienya kekreiko se mo morei khakewa geinu puotou motaketuo pushü. EBRC, DEO mu SDEOkoe data khakeshüko puotou moketa pu di sorkari bu kepethamia mu kephrünuoko dze thetho khashülie sügeinu thezho kechümiakoe süu pemvü di mharhüshüliekevi rei pushü. Mechüue se morokesuoko chü kehiekecü meyie se pu di Sukhalu-e kezhamiako bu u mhatho nu petsü di mhachüshünu chashü. Leshü mhasi bode meyie se pu di Sukhalu-e kezhamiako bu thekhrü puo nu va kenie ki puo leshükiko nu voshünu chasashü. Mu directorate hako pemvü di cell puo pesiekeshü advisor-e pusashü. School Education Commissioner and Secretary SCERT, Kevileno Angami rei state kekreiko ze kemedzü keshü ki Nagaland-e mhachüliekevi themia ba kra pu di puotou di mezashü mota ro puo ma kenyi chülie motatuo pusashü. School Education Advisor kele zu keze geinu kemevi ngulie di leshü mhasi mu phushürho lieu chü kehielie morokesuo pukeshüu Rising People's Party-e pejoshüte. Press release puo nu RPP-e haue kethenga rübei kemo department chü tsolie kemoko wheketuo puo zoshü. School Education Department-e raka thachü ba mo pu di department kere kezhatho puo liro raka ketsau mo di se puotoulie kemo, krüta thachü mu puotou kemo geinu rakako bietsü kebau zoshü. Department khro kepethamiako u su khapie bayakezha proxy zho, kepetha system, kepetha zekecü, SDEO morei DEOko ze attach chüpie keba kepethako, GT promotion la kevükezhü kaza khashükemo hako pete pu di School Education Department-e state nu petsü kemotho mu department kesuotho puo pulie vi di RPP-e pusashü. Nagaland State Disaster Management Authority-e teirü perekeshü geinu chaduko nu themia krathor baketa themiako bu rüve rüvü teiko nu menuo tsiu u ki reilie nu shü. Damage assessment report ngukelie mhie ro, Tening Sub-Division mu Atibung Sub-Division tsiu Kewhira Lekie chadu mu NEC chaduko rei suokeba NSDMA pushü. Mu tsie mu tsie chülie mo siro cie teiki mhie ro chaduko suo miemie taliekevi pushü. NSDMA pesi sakeshü Noklak District nu Nokhu chadu rei themia la rüna 21 kemezhie baketa pushü. Siro Phek District khro Khomi mu Pholami chadu, Shizami mu Mesulumi, Meluri, Lozaphuho mu Lanie rüna hako rei themia bu chadu khase baketa pesi ba. Siro Wokha nu rei Chukitong nunu Doyang Bridge ketso themia bu chadu khase baketa pesishü. District kekuo kesemiakoe hako chü kemesakeba NSDMA pusashüte. Nagaland Public Service Commission-e Combined Technical Services Examination teicie 2021 kephrükelie resultsko pesishüte mu viva voice-u hau khrü zha 19 nhie nu sedetaketuo pesishü. Si morokesuoko NPSC website www.npsc.nagaland.gov.in morei Commission notice board nunu meholie vi. Niecie thedzeko All India Radio Kohima nunu kiekeshü rünyülie ba. Tsiu thedze hako News on Air app morei AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyü lalie vi. Agnipath scheme kesau khro Agniveer batch kerieu zeketuo registration zaruko thie sedete. Candidate puoe online nu website agnipathvayu.cdac.in nunu zaru chüliekevi pesishü. Indian Air Force-e pesikeshü puo nu kephrükelie syllabusko shüphrürami morei kekrei mhapuorei kedi kemo pushü. Mu Agniveer Vayu nunu rübei Air Force la lietho dzeketuo pesi sashü. Mesa zha 24 nunu 31 doki, seyieu nu center 250 ki puo nunu online kephrükelie pebaketuo pesishü mu, teicie thela ki mia sa zekecü mhathoko tsilietaketuo pesishü. Army mu Navy rei vorkezhüu khrü nu zaru chü sedetaketuo pesishü. Nagaland Public Rights Awareness and Action Forum-e Social Welfare Department bu Supplementary Nutritional Program Integrated Child Development Services mhathochieu pemvü di center thezho khakeshü mu Supreme Court chatha medzilie nu shü. NPRAAF-e press release puo nu department-e thezhoko varho baketa pushü mu contractorkoe ketsükekrie vinya u la vi kemo mu mesa kemoko supply chükeba pushü, tsiu contractorko term tsita zorei puotou kemo nunu chü kesa la pie tsükeba haue Central Vigilance Commission guideline zho varhota shü. Hau pemvü di NPRAAF-e department bu mhathochieu khro contractorko tsiu teicie 2020 nunu 22 ketso districtko la fund kekreikrei tsüko se kepesishü nu chashüte. Mu zha 20 donu se kepesilie mota ro thezho khro department pejotaketuo rei pesishü. Siro pecha mo di forum-e department mechü raka se kekrü kebako mu u ngo tsü dze kropuo zhapu sa di pesishütuo shü. National Testing Agency-e India nu city 554 mu India ciepra chazou city 13 nunu Common University Entrance Test teicie 2022 pebaketuo pesishü. Computer based kephrükelieu Mesa zha 15, 18, 19, 20 mu Thierie zha 4, 5, 6, 7, 8, 10 hateiki pebataketuo pesishü. CUET kephrükelie first edition-u la candidate lakh 11 kezie zaru chüpie ba si. Seyieu nu nationwide vaccination drive nu mia crore 196 lakh 77 ki puoe Covid kige daru lielieketa pesishü. Health Ministry-e pesikeshü seyieu nu cie thesau tupfükeba mia 88,284 pesishü. Mu shürhokelie thau 98.5% nu ba. Voketa bavüdo 24 nu mia 13,000 ki puo shürhokelie ze di, thepeu geinu shürhokelie crore 27 ki kho ba si. voketa bavüdo 24 nu thenie kesa 17,336 ngukelie rei pesishü. Nagaland Olympic Association-e Global Sports ze di sodu Indira Gandhi Stadium Kewhira nu Olympic Day teicie 2022-u sedetuo zie puoteiu nu officials mu kezhamia, thenumia rei thepfumia rei kiepie keba inviteesko bu meter 600 tatuo, siro teicie 12 khroko meter 400, teicie 14 khro meter 800, teicie 16 khro meter 800 mu open category meter 1500 khrüpie thenumia mu thepfumiako tsüpie ba. Olympic Day Run 2022 sodu khise keba 10 ki sedetatuo mu participants pete khise keba 8 ki vor IG Stadium tsota morokesuo Nagaland Olympic Association-e pesi sashüte. Thedzeko tsite.